Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be teaching you time in Xhosa. Namhlanje. Namhlanje. Namhlanje means today. Izolo. Izolo. Izolo means yesterday. Ngomso. Ngomso. Ngomso means tomorrow. Kudala. Kudala. Kudala means long time ago. Kusasa. Kusasa. Kusasa means in the morning. Emini. Emini. Emini means during the day. Ngokuhlwa. Ngokuhlwa. Ngokuhlwa means in the evening. Emva kwemini. Emva kwemini. Emva kwemini means in the afternoon. Ebusuku. Ebusuku. Ebusuku means at night. Impelanyanga. Impelanyanga. Impelanyanga means month end. Impelaveki. Impelaveki means weekend. Umzuzu. Umzuzu. Umzuzu means minute. Umzuzwana. Umzuzwana. Umzuzwana means second. Inyanga. Inyanga means months. Iyure. Iyure means hours. Kwiveki elandelayo. Kwiveki elandelayo means next week. Kwiveki ephelileyo. Kwiveki ephelileyo. Kwiveki ephelileyo means last week. Kwinyanga ephelileyo. Kwinyanga ephelileyo means last month. Unyaka. Unyaka. Unyaka means a year. Inyanga. Inyanga. Inyanga means month. Iveki. Iveki. Iveki means week. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe to my channel. The link is right down below.